Osmanlı İmparatorluğu'nun Dobruca bölgesine gelen Kırım Tatarlarının Dobruca'daki hayatları, yaşayışları, oradaki milli hareketleri üzerine bir kitap. Kitaptaki resimler özel arşivlerden derlendi, toplandı. 150 kadar resim barındırmakta. Bunun yanı sıra üç dilli olan kitabımızda, İngilizce, Romence, Türkçe üç dilli olan kitabımızda ayrıca biz bu dönemin tarihinden ve ülkeler arası ilişkilerden bahsettik. Bunda Romanya'daki bizim çok önemli kuruluşlarımızdan Mecidiye Medresesi öğrencileri ve öğretmenleri ile Korine. Bu toplantı Mehmet Niyazi'nin ölümü vasıtasıyla onun mezarına yapılan anıt. Mında adı Kırım Halk Şairi olup geçe ve mında bir Kırı, Tatar, tarak tamga ve Kırım resmi var. 1935 yılında Tepreş'te at yarışları, Tepreş'te olgan kuşak güreşleri. En sonda kitabımız üzücü bir vasıtaman kapana Dobruca'daki Kırım Tatarlarının Türkiye'ye göçmek için mında üyelerinin kiremitlerini satkanlarını koremiz. Bu kitapta biz Kırım gibi Dobruca'nın da Kırım Tatarları için nasıl önemli bir vatan olduğunu görsetmek istedik. Hem de Dobruca'da geride kalan Kırım Tatarlarına, oradaki Müslüman halkımıza bir destek olmak, onları unutmadığımızı aytmak istedik.